Weh dem gyal ya feel like? We fuck gyal every day. Weh dem feel like? We fuck. Wah gwaan, bredda? Everything good? Dawg, I want to tell yuh, yuh alright, bredda? Dawg, mi girlfriend, my youth. My youth, yuh and yuh woman always deh pon seh, wah gwaan now? Hear mi a seh, right? So mi go so now, boom, one day a mek a move, seen? Yeah. Tell her seh mi go out a south. Yuh understand? And I guess, yeah, she find out seh, boom, a nuh south mi go, a west. So she link mi and a seh, "Yo, Ray Tay Tay." Ray Tay Tay. So mi go so while she a talk, mi go so now, boom. Yeah. And mek up something inna mi head quick, quick, quick. Yeah. And tell her one decent lie, bredda. And guess what, bredda? Di gyal a go call mi and tell mi seh she nuh believe mi, bredda. A lie mi a tell. And she nuh believe yuh? She a lie yuh a tell. Dawg. Di woman a go tell mi seh a lie mi a tell, yuh know, bredda. Seh she nuh believe mi, yuh know, my youth. My battery, I don't even know, my youth, man. I can't bother wid dem gyal, yuh know, my youth. Yeah, like, so. Bredda, she call mi and tell mi seh she nuh believe mi, a lie mi a tell. Like, she nuh really, like a. Like she a tell mi seh a lie mi a tell. 'Cause yuh tell her a lie. My youth, I don't even know no relationship something, and mi can't bother wid it, yuh know, my youth. Yeah. 'Cause, yo, dem gyal a, my youth, I don't even know, my youth. Yeah.